O te whatal whantu I le nei lava fo I tai au fou. Tai au nei o le asu whareile, luas futasi o le masina o Novema. Lua o lua lima. O lo mātou whasalalau atu I le nofuanga o le Ekalesia Katoliko. I Fausaga al manu, ia po Fausaga I Safata. Ia e whaingita fo I le paia I le ainga sa tunu mafono le aina malosi. Ia, malolantou whaululunga. Ia, fio te paunu tausi le alantaua. Ia, mamalu fo I o le nei tangata ma taulau niu ma telenga ia mau ava. Ia, tainane le nofo atula ma upu ia Safata. Whaafitai tele I le nei tai au fauvi ia le tua. Mātou whaasalalau atua I luma o le malu malu fau pe a whai o e tanga I mai ai. O le aso le nei e whaapa ia I nai le malu malu fau o le Ekalesia Katoliko I Fausaga. Ia, o loo suai le sunga I le whaawhengainga I a Fifita ma le whalitua I a Antonina ia talivaa. O ila ua o whaawhengainga le Ekalesia. Ia a o loo fio fo I le tamapule o le mitanga luenga. Le fionga ia pantele losi numia. Ia whapea mau na soa o whaife au o loo lango lango ia ante ia I le mitanga luenga. Ia o le whaamoe moe le na o leo ua a manta o na tapisa le ele I safitanei. Ia le fio le ainga malosi. Ia langa e whaingata o mea tau le langi lea o le alo atu iai ia le Ekalesia Katoliko I Fausaga e momoli I le atua la lātou whainga taulanga. A whai o ainga o loo alala mawhifio I nuu mamao. Ia, usi maila usi le sila malau mai moa. O le taualunganga le nei o lautou whainga taulanga e ala I le malu malu o loo wa e silsila mai ne iai o Sagato Petelo Sanele. Whampa iaina I le whautua te talo, ma le le te talo mori mori a Sagato Petelo Sanele I le tua e whamanuia tangata o le Ekalesia I Fausaga nei, ia o le whamoe moe na leo le alo atu iai. Mātou whaatalo whātu mai ele o Fausaga. Ia, lo sauni ai le whawhengainga ma le tātou Ekalesia malosi I Fausaga, I le momoli le atua, e ala I le Fapaiaga e lana Afioga momoli moli le malu malu, I le pulenga ma le tausinga a le Afioga I le Akiepikopo, le puleanga o Samoa pia le Afioga I a Mosese a Vitolio tui, ia, o le tamafa alolonia lea o le Ekalesia, o le a momoli I ai ki o le malu malu, ia mana whapa ia le malu malu, ina ia saoloto tangata e tapua I e peilava o le whamoe moe. Ia se teimi o na tau sila mai lea I ai, I le whangasolonga o le porokalame o le nei aso. Nei tai au fau, tātou ave le mua, ave le anganga whaftai, lo tātou matai le langi. Le watu le ala ma le mila, o le maau ma le milo sia. Alo tātou ainga, le Ekalesia ma le nu. A fio mai la ia, ma liu mai su mai tala mai au. Le lolo ma le lasi. La ua fionga le tamapule o le matanga luenga Petelo los. Petelo Filipo lo lango. Le susunga ia fita ma le faletua. Le mamalo le Ekalesia. Le nofo atofi. La ua fionga le Taitai fono. Mo lo tau lo lau. Ai maise matafale uma. Wata ua le Ekalesia Katoliko I Fausaga nei. Saula ia tu lou, whawheloai, le awosi taulanga, wa hawhiwhio mai, le nei tai au fau.
Afio mai, vasenga o ti a kono mo tau whaletua le au whaingaluenga ngā lulue mo tau whaletua. Sunga i whawhenga inga so se whata whai taulanga, tono le tātou nu, lo tātou tūmalo. Ia lea, o le nganga whawhitai, lea ua tini pā o le auto pe o whai vai vai, wa tātou sang fia lele nei, pe o le manu sa moe utu fia, a le matalasi ma le matango fie, o le nei tae au fau. Whawhitai ma whawhiloa i lau whionga le ngai utupu ma le whale whao tau ainga. Ngā lue mai e le nei aso. Ia ngā o mita mitanga. O mai la ia tātou whapa ia le nei malu fau. A mata mea le atua i le nei tae au. A wā o ia na wha manuia le tātou whaiwalo filima o ia fo i tātou te fōlau i le nei aso. Ia, le nganga fia, wala au atu le anga YouTube. I le suafa mamalu o le tua le tamā. O awa malo whaalualu te le lava. Au sunga te Taitai o nei sauni. O te tūna atu alo ia nei ki au au. Mo le tala ina o le nei manu. Mo lona whaonga ai. O mai le atua i manuia nei ngā ruenga mo lona whinangala. Mai vi ia i tau lava o lona suafa whaatai. Ekalesia. O te oti ina aile nei li pine, e whai ma whai longa o le tatala ina o le nei malu mo le whapaia ina, mo tapua inga i le atua. Ia o ngā le nei malu, e whai ma sulufanga o le Ekalesia, whapea lo tātou nuu. A wā manuia mai le atua. Ia manuia tele lausunga le Taitai o sauninga, le paia ma le mamalu a poto mo le moli mawina le nei ngā luenga tele. Le siwafa Yesu. Amene. Alo ni ole tua afio mai loa tātou malu e Vitolio tātou Taulaga Paia o Misasa.
alo mātou matai. Oe o le alefa ma le o meka lo mātou ola whale tangata. O oe le whātamua, oe lo mātou ta iala. Afio mai I lau kalasia ma le tanoa o lau whamanianga, a mai lo anganga e whapaia le nei suavai. A vea ma vai puna, a vea ma vai ola. Mātou te sapi ai, I mātou whapaianga o sakalameta. A fio mai, I lou lava suafa le tamā, le alo, ma le anganga paia. Alala mai lalo. Mua I malae na mata le tātou sauninga. To ele lumo le tua, whamangalo o e ma. Ni o tātou se ma vai vainga, ua na o le tua, tātou te mauai, se mea fau, se lota fau, se ola fau.
tātou leanga, o le alo tātou le atoa, tele o teimi o pano le aso, e le so o le tite le tua le a ua ulona pale, ono le tātou nā tula whale tangata. A le manu malo ke liso, le la au le koluse, na tawhai ata lo tātou whamoe moe, maua lo tātou ai le langi. Ia lofa mai ate tātou le tua, e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma Taitai tātou i le ola e whaavavau. Amen. Vai o le ola, vai puna, o wero mātou whanga, le nei kai au kou le luhie, Afioga. O le vinga e le tuai mea o toano. Ia tātou te talo. Le tuai ona le malosi umalawa ma le soifua e whaavavau. Ie whātumulia le nei manu manu I lau alofa. Fo ai mai lau fisosoani ai mātou uma. Le we walau atu ia mātou. Ia vea le mana o lau upu masakala meta. I le nei whale fau. E au mai ai le malosi tangata. O le amau popo mau mai ai. O la mātou o le ngalea. O nau keli solo mātou ali.
fōlau whamanuianga i le lau o le upu. E fola ai lau fofonga i le nu ma lau whanau. I e mai lau karasia Fapaiaga le nei lau i aso uma ma aso whaiso mātou te whaalongolongo a e fōlau mai. E lou lava suafa o le tamā, o le alo ma le anganga paia. O le folanga, e se kielu lona mta upe fast fun malefitu, o lona fai upe mua se ia o le lua. Si ile fai upe valu se ia o le iwa. So e si ile fai upe se fulu male lua. O le matua, na ova ai ile vai, e tafe mai le malu. O i lato uma e papai i le vai, e wha o laina. Wha fofonga o te whaitau ina. O na toe wha fo i lea, o ia i a te au i le whaitotoa o le whale. Wha au ta fo i, walua e le vai i lalo. O le whaitotoa o le whale i sasai. A wana wha asanga, ona luma fale i sasai. Na alui fofoi le vai na i lalo. Mai le itu tau matau o le fale. I le itu i tonga o le fata whaitaulanga. O na ia ave nā atu lea o au, i le ala o le whaitatoa, i le itu i mātu. Na ia taitai whata amilo i a te au. I le ala i tua, i le whaitatoa au pito i tua, i le ala e whaasanga i sasai. Wha au tafoi, ua tafe atu le vai, i le itu taumatau. Ona whai mai lea o ia i a te au, e tafe atu ia vai, i le itu i sasai. Ma tafe ifo i le lau ele ma fola. Ma o i le sanu. A o atu i le sanu. O na wha amanga loi nai lea o le sua sanu. O mea o la uma foi, e fetolofi i mea uma e o i ai le vaitafi. E ola ia. E matua tele fo ia, a wā e o i ai vai. Ma wha amanga loi nai. E o lai fo i mea uma, e o atu i ai le vaitafi. O le au vai o le vaitafi, i lea i tu ma lea i tu. E tutupu ai la au uma e aina. E le mamae o lātou lau. E le uma lava o lātou fua. Ta i tasi le masina malona fuata.
Au wā e tawhi atu o lātou vai, ai le malumalu. E whai fo'i o lātou fua ma mea e ai. Ma o lātou lau, e whai ma vai la au. O le upu, ale ali'i. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, i le ai a le atua. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, i le ai a le atua. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, i le ai o le atua. O le atua la tatou maluia, ma la tatou malasi. E whai o ia mawhisoasoni, sili sili I puapuanga. O le mela tatou, te le whewhewhai, pe a whaliliwi na la langi. Malulu I na maunga, I tō tonu o le sami. O le ai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, I le ai o le atua. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, I le ai o le atua. O le mea paia, o ia Afioga le sili sili esa. Ulai sotongi a se ia la sua, e le whanga e tia lava. E whistosoni la sua, ia se ia I le mawea. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, I le ai o le atua. Ua ia se I tatou, le ali'i a au, o le atua I Akiepikopo, o la tatou o la mawalunga. Ina maia, ina mawai galuega lali'i. O le ua whaia whaatafunanga I le lala langi. O le ai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, I le ai o le atua. O le vai tawhi, e whawhiawhia o na mangala, I le ai o le atua. O lona lua wholofolanga, ma le tusi mua korenito o lona metaupu e tolu, o le whaiupu e iwa se iao se furutasi, si se furuono se iao se furufitu. O le matua, o le malu o tou o le atua. O walo whainga luenga I mātou, whātasi ma le atua, o tau o le whātoanga le atua, o tau o le whale whai o le atua, e tusa ma le alofa o le atua na fōina mai I a te au,
Pei o se au tua tufunga e poto, o tu le whamai, o le tasi foi, o loo anti ai. A ia tai tō tasi ma whae te, pe whape whea o na anti ai. A wae le ma whaia se tasi, o na tu se isi whamai le ua uma o na tuina o Yesu Keriso lea. Tau te leo i loa ea, o le malu o tau o le atua. O lo nofo foi le anganga o le atua i te tonu i ante o tau. A whai e whaleanga se tasi le malu o le atua. E whaleanga ina le nanta ngata e le atua. A wae pa ia le malu o le atua o tau lava ia. O le upu aleli. Fapaiaga le nei whale, ina ia iai lo wingoa e whawawau, e whasanga iai fo iau mante malo uloto, i ato mai le Evangelia Paia Ioane. Matau pue lua, fola le fai upo e se fulu ma le tolu, fau au le lua se fulu ma le lua. O le matua o le Evangelia, o lona tino, o le malu lea na ia fetalai mai ai. Walata mai foi le paseka a Iutaia, una maliua e leo Yesu i Jerusalema. Wana silafia i le malu, o e whaatau povi, ma maamoe, ma lupe, ma e whaatau tupe o nofo mai ai. Ua ia whaia le sasa i mai atu aiti, ona tutuli atu ai lea ia te i la atou malava i fafo o le malu. O maamoe a toa ma povi, ua sa ai fofo i tupe a tangata sui tupe, ma fuli atu laulau. Ua whapea atu foi o ia i e whaatau lupe. Ave se ia nei mea, aua le whai le fale o lou tamā, ma fale whaatau oa. Ona manatu ai lea o na soo i le upu atu sia, ua nau tai lava au i le manao tele i lou fale. Ona whai mai ai lea o tangata Iutaia i a te ia, se a se whailonga e te whaali mai i a te i mātou, ina ua e whaia nei mea. Ua tali atu Yesu i a te i lātou, ina le peti ia o le nei malu, ona auto e whaia lea i aso e tolu. Ona whai mai leo i Iutaia, e whaanga fulu ma le ono o tausanga, o whai le nei malu. Pe e te toi whaia fo e oe i aso e tolu. A o lona tino, o le malu lea na ia fetalai mai ai. Na tū mai o ia na ie uoti, o na manatua i lea o na soo, ua na fetalai mai le nei upu i a te i lātou, o na lātou talitonu lea i le tusi, ma le fetalai ngā Yesu, ua ia fetalai mai ai. O le talalele ia le ali
O aso soangi o mākua I pua. O ringu muanga o mākua. E lengi paipa. O au la ko kolu leawo. Kasi lua kolu loa e makua. O le ngaluenga silingo au ngakai. E alu le vai e asu mai pakeke. Every day pe whaafikua kamalanga e. You know. A maila ia kāle lau whai. E kufunga le wha malu o le pakeke. Mawe e se mo inseke pa ule vai. Ia. Ka ke vai akulofa mai boila uma foi pakeke ka ika wale foi la koe ka mo ele vai. Si kia ia sau. Fio lolo kula popu e alu le awala le. E ku yuka le whale o sosoang. A le vai le ai. Ka ke sau lai kai. Pasi lumo le e lua whale o loa ka ke sau ai e wakua ka pake ke vai. Au whangau o le whale o loanga. O ka le au le lei o kenge. Ke lo ke ka amino foi o aonge I amo kua ka vai I whangau a whale o loa e o le kele o kenge o le. Ao le ngau ao le mea alua I lunga le whale o sosoanga. Le ka ua o le suavai. O le mea foi nganga whai. E le langi whai a sau le u. La kule ia mai le ulu e fufi e pakeke ia malu pe le vai. E ingu. O le whaikaunga salama whakaliai ma le whaikaunga mua mua. Kalangoa le upo le kua le mana o le vai. E sau le kalasia ma le anga leo le kua le vai. E iai le sao le vai I le ola o le kangaka whakua kua. O au ia pa o anga o le anga kako vai kau. Ko ke la iki umau ke makua ko ke le oko. Ma le laku aku whale o lofa kau whang vai. Ta le aia me yaso e asu le vai. I anga le wo o le vai wo o kongo mauka malao anga le laku a ki le paipa. Aso ele I o le paipa. O le o ai le vai e asu ma le vai. Le ka ua I le loko I whale o maoka malawa ma a inga o Samoa le suavai. A lele ua sau le salamo whakaliai ma le whaikaunga mōmua. Le kui sae ma le kui sifo le manumanu. I lunga malalo. I a kafe mai le suavai o le ola. Le suavai o le ola. Le ua kako mimika I le ala ma le mila. Le manu fou. Whamai upo sa mua e whai o le whale au le ango a whale. Po le ale maa ngai o kapili a ili o le kako whalisa. Maa ngai o kako mōli. Pengi mōli o ngi whare kalimalo. Ai ale le. I o whakasi la le maka ngofie. Maka ngaka. Ai maisele Ekalesia Fausaga ngai. Ia kafe mai le vai o le ola. I a inga uma o Fausaga. Whaongare maru ngai. Ia vai ola ma vai punga. Ia vele maru ngai e wheiloa I ai le ngu o le kua. E kapua I kakalo ai lo kako makai le langi. I le maoka ma le lawa ngai. Aua le avea le manu ngai e su e ai kala. Ma I fai le lata ma le eio I kokongo le farsar ngai. A ia fua mai e vai puna, e vai ola. Ai aua le kafe mai le vai o le ika ma le fefuli kuai. O fai kaunganga al salamo, whakaliai, ma le whaikaunga mōmua.
o le vai, o le ola. Le me whaongai le ekalesia nga a makar kako saunginga, whapaia le kango vai, o me whaongai saka la meka. I papi ke manga, ma whapaianga o maoka malawa. O ngō le vai, o le ola lea. O le vai, e ui mai ei le kalasia, ma le whamaungianga le kua, i o kako sio manga, ma loko i whale wharkangaka. Au kako e onga le manu ngei. Whamai le upum a le kua, i a kafe mai le vai e ola ai. I a sau le vai punga e mau ai le alofa ma le whealofanga. O le lui le morkako e kalesia, sa kou wafu lilingi ma afu koko. E le pau mai le langi le falsar ngei. Ma kou ki ngā inga, i sau ngā kupe, e whai ai. Ai po le ale ki ngā inga, a whangau mai le mau popo, o le a inga o le akua, i sau le vaiola, e ngalo ki ngā inga, e ngalo ki ngā. O le lui le mo kako. Le whaikaunga o le evangelia, ma le whaikaunga longa lua, wa sui le angava le akua. O le koe kalangoa le whale lea, ma le manu lea, wa kalangoa lo ia oe ma. Who are you? O oe o le manu o le akua. What are we? O kākou o le tino ke liso. Wa li liu le vai o singa e kalangoa le manu le whale, a wa whaasingo ia oe ma, o ai kākou o le nofoanga o le anganga paia. Ka lofa ia oe e kango whaikala o lesi whawhinge, e koe anuaku ale fulu a uku ia oe. Ai sea, o le akua le ke whaiakala. O le kangaka le i, ma le kangaka le i, o le ngofoanga o le anganga paia. Wai le maangaia whafkai pākele ma whiwhika mo whaikaunga le so. Umon kako kalangoa le whaikaunga mo mua, ma le salamo whakalia. E kalangoa le manu o le whale. Ai sau le evangelia ma le whaikaunga longa lua, o shift le emphasis. O ai, o oe maa. Ki ngā whongo le kakoriko lo whao ngā so. E 4 images o le Vaticano lua. Ai ngā loke le ongo lua e le ongo lima. Ai ngā le whaang kalango ai. Au images ka ua mo le aso le ngei. O ai le ngō oe o le nofoanga o le anganga paia. O ai lo suafa o le tino ke liso. Ka kou uma. O le ale ekalesia ka kou ke kapua ai ai. O kākou o le tino ke liso. All of us. A o oe e nofo le angang po le alo le ka ele ne ka au ngai a o le angang pa ia. Wa le anga la wa mio pa ele ka ele wa ngau le ka ele malau anganga pa ia. Kākou e ngofo ele anganga pa ia. E ka ua le vai e ke soifua mo wolai. E ka ua aku oe mau. E ola ai, ma soifu ai le akua. O le lui ngā mō kākori ngei aso, i a kulou lo le mamalu marpaia, sau whaasanga le sunga le whawhengainga marwhalkua, lau sunga whika, ma lau whalekua, a mu ia o lua lalo si kia le kausanga whau. E whale upu kākou ai alu lo e whako, you know, mamanga fika matfarkua le sa kongi le lua mai kongo Fausaga. What a beautiful note to disembark mo ese ma Fausaga e manga kua pea le lua maa le nga kongi manmanunge. It's beautiful. Hallelujah mo kākou lau whionga kai fongo man lau ngofua maka fale uma o le kākou Ekalesia Fausaga. O kale māngai o le kākou whalesa. Vi ia leli, praise the Lord. A kākou olo e koe sui le kia. Leanga kākou sau le kasi lua, kolu,
wha. O ngei ka kouolo le haikia po longa lima. Ka kouolo e koso pa ur ka vale lelei ia ola whealo whangi ma ka whale uma. A ur koe ko mumu ses, a koe ko mumu laua manga iar wharisa. Ki ai uma mea se o le whaingaru ngaruenga ngei au ngei kuulo le haikia. Au aile iai o Yesu Keliso. Whai kaunga ngā longa lua ngei au e ke malo vale o oe o le kapukengi o Yesu Keliso le pa ia le Ekalesia Fausaga. Au e ke mangaku ngā oe a ie sila sila o Yesu Keliso le kai o le kou Ekalesia. O le kou kofi por sosoangi o Maria o Iosefo ma Yesu o le ainga pa ia. E o mai e vai malima le Ekalesia. E le ai ma se au ngāna nge yaso. Pe a le ola, le alofa, ma le whaamangalo, le angava o le kausanga nge le kakoliko. O le ale kausanga o le iupeli sili, alofa, ma whaamangalo. O lo kei loe le ingo whakua Afrika o seki wha mai. Wa waitu kei o kei whaina mako aulo. Ia. Waitu kei o kei e pēla whausanga. Ia. O kou mamanga, waila manga i on wharisa. Pei au ke paro inga ngere mōri le o ngā kokongu e. Whai e le ofiso le pikopori. E o aku kangaka e ki roa e waila fia o kangaka. A wanga o la pisi ale o kukangaka waku le ofiso le pikopori. Ngale ki ar kamala emo. I o kala ar manga i ar whaisa. Ia Fausaga kou pule lea ma lo le whai mele lei mo le akua. I le swafo Yesu. Amen.
tele. Tātou te talo mo le tama paia, pope leo se furuwha, me se foi o le tama o le puleanga, le Afioga ia Mosese Vitolio tui, le awosi taulanga, le au whai ngaluenga tutofia le atua, so i fua manuia, ma le langi mama, wa le wheau, ma le tala le lei, a le atua, le tātou o lenga le ai le li. Talo mo tu finga Taitai, manatua lo lantou valauina, ma le tō finga wa Fapaiaina ai lantou, ia lantou whaia i le nganga le whamaoni, tu mau i le alofa, tātou o lenga le ai le alihi. A tunu o loo vātau, sa ilinga o le pule, ua tele soifua o mau, talo ia lotolotoi le file mu o lo tātou woli, tātou wolenga lea i lea lihi. I lato uma lava o maua i so se mai, i ai le whamalolonga a Yesu lea ngā lofa mamana, tātou wolenga lea i lea lihi. Tātou i ai le nei tai au fōu, wa fōu i le whamoe moa le Ekalesia, le Fapaiaga le nei manu. E iai le anga le leo le atua, whātu mawina lo tātou whātu atua, le tātou o lenga le ai le li. Lana upu fola wa laungaina, whai le matai ala matapasai le tātou folaunga whale whātu atua. E iai le anga le leo le atua, wha malamalama le whiau o le tala le leo. Tātou o lenga le ai le li. Nā paia, ta walungai o tātou talusanga whaalawa i tele. Malia ngā malo,
Sagato Petelo Sanele o tau talo, na ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai ona le mana uma. Le alie, e talia me alofa lau Ekalesia, mātou moli atu ma le fia. A vea ne mistelio mala, e o atu ailo nu, a toa maupopo le nei no Fuanga Paia, i le ola e whaavavau. O le mātou talo lea, o no ke li solo mātou ali. Ia fatasi le ali i moto. Ia fatasi o ia manoa mama. Ina sia i o tau loto. Ua matasi ia e, i ratau i le ali. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Les onu, maua tātou lea. Le tamau le atua soifua whawau e o le malosi malava, mātou te whaftai ato ele nei aso, o le nei malu le talosanga, o le whale we whapaia ina molou nuu, molou ainga, o nei wa whali alo wa fio mai, le whailonga whasaka la meta, ua e whatasia mātou maoe, le sotanga le vaia, a o loa lo whatunoa, mātou te langone lo mātou whatuatua. Le we whawina lo malu e maola, au mai ai lau Ekalesia Fausaga, le atoanga o le tino ke liso, tau nuu le nei aso le atoanga le langi, o mātou le iulusa le mafau, o le whailonga le o le filemu. Mafuanga ia mātou whatasi mangelo, ale kangelo, au paia umai le langi, au latou suina la latou pese whaitu mau, o louvi inga. Le alie we matua paia lava,
Oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e whapaia nei mea lofa. A vea i lātou mo i mātou o le tino ma le toto o lo mātou wari o Yesu Kelisu. Au leitu i nātou i o le oti nei e tali e lo na lava malie. Tango i le areto ma vatu i ate o le whaftai. Tofi e i le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau u malava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Ai, le tau maftanga ni tango i le ipu to e watu i ate o le whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipu lona au soo ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau u malava ma feinu iai o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whavavau o le a whamaringina mo o tau ma tangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i atea. O le misteri o le whatua tua. Tungolon maliu malona toi tu mato te moli ato le tamae le nei areto le ola ma le nei po le whaolatanga mato te whafta i ato e walo i e mato o tutu i o luma mau au nei ato e fe soso an mai a mato uma o e wa mau tu whanga le tino ma le toto keliso ina ia whata estasia e mato i le maftanga e tasi a le anganga paia. Le aria i e mantua lau Ekalesia i le lalolangi atoa. Ina ia mātou ola i le lofa fatasi ma leo se fulmarwhalo mātou tama paia. Mosese lo mātou Akiepikopo le tua insa. Ai mese o lo nuu a poto mai le nei taulanga. Ia e manatua mātou uso matua whawhine o fo i atu lo lātou malolonga ma le wha moe i le toe tuai. Ia e talia lātou whātasi ma tangata mālili uma i le māmalama o la fio. Ia e alofa mai a te i mātou malava, ina ia mātou au ngā mātou te au whātasi, i le ola e whāwawau ma Maria le tina tau pou o le atua, i o se Fapaiaga whātasi ma le awa apostolo, ma le aupa ia uma o e na whātau nuina lo whinga ngalo i tupu langa uma. Mātou te fia vivi ma wha anene e whātasi mai lātou i laua fio, e lātou lo walo o Yesu Keriso. Le to mamana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia. I le maftanga ma le anganga paia, o le vinga ma le malu ato wai laua fio, i le whavavau, whaavavau lava.
a tātou talo ma le whalangolango le tamā. Le tatalo nā wa o Ekalesia mo i tātou. Apostolo, tu ati a teu tau lo filemu, o lo filemu o te foa i a teu tau, a wana e sila sila i a mātou wangasala, a le fatu tuola o Ekalesia, au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo, le wa e soifua i le whavavau lava. Ia teu tau tu maule alofa o Keliso. Let's
ia Yesu Keliso, pautai le ngā te vese anga sala le lalolangi, amu ia oe maa, o walau lia le tali suanga, a le tamai mamoe. Keliso maua umai tātou le ola e whāwawau.
Lo mātou tamai, le nei vaenga o le mātou sauninga, toi tui le whaito o lau Afio, pa umai le tanoa o lau Ekalesia, Fapaiaga le tapena kulo. E nofo ai lo mātou matai, e nofo ai lo walo mo le mātou whaola, i to tono nei manumanu, a wālava le sākala meta i lo nu, ia saunga le mu le nei tapena kulo i lo swafa, le tamā, le alo, ma le anganga paia.
mako wa ngoa fo ngei. Ba fo wa ka ko saginga a maka ngei ma paia. Ya se o mo bongo fa kulo wa le fi fa li lo ka ko ri lo mo fa ni paia ma lu ka ko man ngei. Lo ai wo okura yaku le ava marfaro lo so kuai lo ko paia wa kama fa sau kala le ya ko kamar puranga e foi le Afioga la uskaulang ya paia mau no foi wa le Afio ki a como paia mau lunga le fainga venga sunga fa fenga maula ko fa kua ya ma sha paia mau lunga Painga wo mai masangi a masuk ngai Ekalesia. Ke mga ko le wo ma nga kapenga fa pinga ko aga fongole. Le aso ngai renga le kangaka le kaiao fa filo ya pai lo ko paia malo ko mamal. Ya wal yang le le tua ka ko filo ye ngai ka fo. Mga ko le Dale koe te riko sa whamkalanga o ngō ke pole ngō foi ai olo sa me wapi foi le uri. Ai wau kura yaku le hawa marwhalor ke si paisika kala o ngarwenga ngei. O ngarwenga ngei ngā maka ngarwenga ngei kouris fu marwhaafi. I ngā ua mako whamawai marko funga re sa whaia mo mua mako ngarwenga. I le kau ngā whaieri mako ngā renga sa mako whenga iei marko funga mua mua ngā makara ngā renga nge. O le kau ngā marko funga tik se lau lima sepulu wapi. Ia o ngā makara ngō rea mga au funga e kolu ia pese poile whaieri pe kolu waenga o le wharisa whaieri mako. O le waenga mua mua o le whawai o le wholoa anuaku kau runga le mere whaieri ping rea. Lua se lau lima sepulu wafi. O le vaenga roa lua, o le aruaku o le pim, aru mai vivi, maru, le singa lua sepulu ma le lima afi. O le vaenga lua se lau lima sepulu wafi. O le vaenga roa kolo e whau mai le pili ku funga e lua se lau lima sepulu wafi. Ia a penga ngā kulokong im, whau mai ngā renga o kau ngā funga lenga mā kofipiria mo bua. Umal bako kausara online nga whaingai dua pelu dua mako kausara online nga mawal mak selau mo kupu pe nga se lau wape ia mangai kala sa ia ar bako kupe sa ia ile kami nga fa por polo mai ala mako sa valinga nga mako kamilo ia pon ngai maoko fa fa ngam ki a kong pakeri Uman bako kamilonga le ngai mako woi. Sa wai so o a koisa wai. Ya, ore ama kupera nga ama kamel mako ngalwenga, ore kupera mako kausala online, sala mo kopo kupera mawal mako sa valinga. Ya, mawal konspu mo kopo ko ya mangai me ya fai yo kau. Sala vo ia mas ia Ekalesia. Ya, ama kalor mako ngalwenga yo mako manga ko funga la fai mako ngalwenga mako fuanga mako fainga upo mako funga le. Ali mavai le Ekalesia. Ya onga. Yo sang mai le mako fa aling mut. Waru-warulan mako ngalwenga mangalo maka sela wafi. Waru-warulan mako ngalwenga ya bili mako funga vakesi meko. Ya fa'alu ya se sepulu wap. Ya alu me vakesi me alu ya ai kai sepulu wap te sepulu bokopu wap bakia veia. Kulaga le makongalu. Waru makovayaku. Wo se la bokopu wap. Ele ma se be fai makofasa. O kupe ngia ba, o kupe ave e alu ia pakau o le te me voia ka ke ora uloku. Dei ol me pasang yai a goksi ia ke no fasa ia ko sai gar. Waru la makovaku a o me ma sei me o gara la ko ile se me nga yo ia o male le kausanga ke a ko le ma se me la va kas
ai wa ngaka le mako le la ko ngal ngai so lo fa pili nga mat ko funga le nga pa ko ni o ngaka ka ni ngal e ni pau a ku ku o me pa ko ki tiro ko solo le vao o sau le vao wa ko o mi ngaku o le ko nga yo ale ele la o me yo ko lo wa ka ka ngo ye ku sa o ele la mo me vui o wa me ya fa ye me ya o makoa e lea le nga fai. Doctor, e me ku, e koe fai umange me o pala ua me o whare le koe le rei. Ia, mako, marangara mako so sangi ku ua ku wanga masangi kia ku nge. O le subai mo whakusori, mo whongofo ku funga, mo whongofo ka kou, ka kou sa ili. Vai si awala whai ka kou ngai venga. Ia ranga mako lo maksai le viri ku funga, whamul mori. Wha umai ka ku mawhukanga rawa akula. La ka waka sau le oki. Ile i lope o se mea whai o le hone re pa ile roku. Ia, umaroku funga, ia. Lima vai kere ko e Ekalesia, aku ia. Ia maku fia role mo loko mai mako ngalua. Ia, umako. O le hola ko me ngaka yo martere sa uruma le. Talo le si pia ku me ngal mako so ni le na fai me la o. Ki ngava ko fai ngal o a manga o fai mal bela i mo mo vivela lo mau kale. E ilo so poli fa piva. Factory. Vai le o ingala. Ama ko manga o mako ko sulu ye. O i ka pangile pu peki nga ngale le mako ka la fula. Ma uma lo le mako fai me uma ya. Uma fai na pei mal mako ka. Mako wolo e mako sa ba nga pu peki. Al mako kupere ko su fafe. Ya mako pele mal pu peki mako sanga ye. Ke kilo ko ko ai. Ele ya si mako mena nga fai mo e. Ma ke fa mau ko ala ko ya ko pai lo ya pai no singere ya ni so ko nda ga blokula ya al kupe maga ora ko le ko inga ba e luas furwa e ti posti ba ko bele ya le luas se la wa per ba ko kala ya avelo luas furwa e kas la bele ya va kala mese lua kas kala bale lua kas ko lo sufa de bakokus ya ko gi bakolu sufa pe kapagi ya vil jak mo kufunga mo la fela nga luenga wawa mo mako kasi kufunga ya de pe on fa mangan mako kama fa nga vo ngai nga palanga ya taulo palanga ya pak ya Aku ya wala wabi, o bako le uia kuranga uma wari, ku maranga ngu ubole aminga mo funga, akaku kangola ulima se laura, ya usi mai ka hausa e pali okal makfasa, lo mo dia marka maro e kala okal fasa. Sala le wingo lokal. Okay. Fai uma mare okal. Ko kogi luas ko su pa, fai uma mare okal. O sa uma me o fali. Apa si ma le pe o fakingo le fale mala papa ya alula mal mako ngado ngol ko ko funga mako ai mako o ko mi sa wa yo ko funga se la su ko wa fai pa o funga mai o mo su wa pe ya fas ku kala o minga funga mai se fulu lua vai yaso makpenengare makfuma apika kulai elima afe lima se la ubayas ale ko full fa bele ya alu makobaya sobo ya alu ya ke paklo berku boy kele ke kupe o kele kai fogo vo elejo ko pisa ko fa ka fale mai la ya la fo manhã a mãe da cupe o osso bem cupe pelo o ano esfurfa a coelho fa firma cocus fa pela nga bla bla o ngonge mai kuro la a mãe meia aí mas ngonge ya alu ya ma con alu nga wa ko lo eso lo wa umar baros yo cupe funga
o ke mori mau aku mo lo nganga fa mau o le kua le ka ko ke ka puai so o le kua kan manga o le kua ngale le o ngo fo ke awa kaulo ma fo paule e ma ko ma ka New Zealand la ngau le o mal ko factory uso la kua ko ma ka nga piri mo machine so son o le ngau venga la ku a o le va ko a lu va yeso kalu fa a ko ku pa uso e te o lolo makanga sa sile o wale ke faia te o lolo makanga mua i ngai ko lu va yeso ai a ko ku ya ke loku a fongari ya lo sima filipo voi bisa ya makalu ka wa ngau le ku e lo fa mai asingo mai a wala fa ye a kala la wali ye fa ye ke ya e uma a le se kupe fa uma e ka sa video ka fongo pai la ngo o lo uso ai le lo kalmo so sangi lo kalmo a kalmo ko nge ko ma kanga e ai Mosese ko ma kanga ka ko ya ke ale le sa mo pesa nga ka sa nga ku ya ke ko de ma wo singa kupe si fa lo ma ko nga ya kalmo ma ko funga las ko aso wa leile akulo wal pa yon ma kanga ma nyusila pa mai so ya si pa se pero inga ma la ko ma kanga ile pure ya aso ko fingo vilia aso ko nga ya sa ako ku mai lo ma ka fongo le mo ko lo ai mai mo mori ba le fikus fu wasi yo ma ko pa nga venga o ko ya ko ma le valu va ya so ko fa va ya ku pe na mai la u afanga manyusila ya o fia la u ko koi ale ya le me u mal ku pe o la ko mo ai ya lo ya lo ma ko nga venga ma ka mo fa ya uma ko ngele ma ko ma kangale walu ma ko nga pa ko le gamai kai le pule prospectiva ya la skala e ko konya le mai se longa umar bis o mal ko fa pa yang ko afska ko te nga ko mi malor ma ko kala ya pero se kala le ka ko ma ko nga ya la boka wa ko uma o le se kupe sa fai makiva nga ya ai ver ngai kubra mo de pas manga fa ke le lavai ya ko sa nga le sa nga fa mai ma ko nga o le nga ia na mai e ma ko o le limas fu per fon fa vai ya mai lo limas fu per akamo mua me ki akaya a fa se ko ia ko kangai mai ai fai ko area ia ai mau kan ngai o le kupe ngarua ia fai ngal makolimas fulua nga luas fulu lua limas fulua mai makolimas fulu nga mai makolu mai kupe mai fong fa vai nga kupe ngo ai makolu fa ka kele la ka ko ya umalo ko ya kunga le luas fulu fiku a limas ela o fa kela pa sa un foa o warba lua fiku lima se laurea. I le silip wale ingo foanga. Le ko ke la mai ai. O le lua su fiku wape lea. O foanga mawai. E se fulu marfang foanga mawai. Se fulu marfang foanga mawai. Ya. Ko urewa enga ia ingo foa. Langa o le i whaiape. Lawa o kei lawa kongi kupi. O iei isi mea ia whaingeu ngā ruenga. Lea whaaru a iei pokaramenga o fuanga fwe wala ngā ruenga. Ia o mei mai roa i. Mai ko funga. Ia. Ia maua singa so sangi singa mōri whamakanga o fia hei kako mai matu. E fia mōri mai kasi. O rako mai kasi mōri. Vili o ngai o whapinga ma uso. Waktat pese mōri se i whamanga iei lumari. Ai mara kasi mōri, ai o keilo, kaunga mai ngai man mōri, ai o kutau aku maia. Ia uso ma ko whapingo la mutia riko, i maswapa parai ma mōri e lua, lesi lea, pa lesi lea. Ia, mai are o mōri kau, ia, a o keili, ai whamai mara sto soangi a kia.
o rau au mai mea rofa pātele o sefui. Ka ko karisia. Ma kore a. Ko se sira mai ka penga kulo rea. Ka penga kulo ra, ka penga kulo, whai ngā kauranga rea ma ko lupe whalele, pio ngā pātele o sefui. O ko se sira mai pule la ngai. Mea mai a sa fōa ta. Au yeira pio ngā pātele sefui. Au ko se sira mai fōi e. Pulo pēia whangā pulo o kārise, i e paia, o mea umarawala, e o kongore poko ai. Ue ei la ai pakere i olo i e kolisi. O le mea rofa umangare pio mea pake sepu. Ua a kosa a kokonganga o le mako pasa. Ia, alua ke o kawaro kungawa. Mana o wai a lela vaku lako mea, lako moa wau ke ngofo kau iei meo lau ke mga ai wakuri. Ke maria ko mawhanga, la wa lau au reko e kapa ya New Zealand, o lau a marifiku spulu, mare upu. Au o koe whai aki a lako o leo, wa mai lako mea, kapa roa ngai o kuwapinga a wai. O kuwapinga leo, leia iei mo fōa leo kou kangai mai iei. Leia spulu, manu fōla ngofo mai laki po. O lesi la ko fōai, o vidi ai wakula uma whaisau ke mga o. Mo kere o whaisau ke loku ai wakala ngua mai mea ige, singi whangei o pō. O ke mga o si a misinga, pika mga i mat. Lea iei whainga kauranga lea lea ua wai. Lea e te ngō kousi sila mai iei. Lea ora o makoe whaisa. O kuranga sela leo le lupa whalele ngei ainga la pingalo uso le psosangi o iasau. Ke longa i le isau, a o langa mea ropa ropa a kusela. O le kolusela ku mai mai o. Kolusela sa whai mea ropa aina, sungal mako whawhiagai. O le kolusela ku a ku iru mai o. O le kolusela sa whai mea ropa aina, fionga ia rama kia ki pengi mau ngaro. Ia, si kau ke kilak pengi whai mea ropa o ai le tengi mea ropa whai. Ia, o le kulanga le mako ngā runga le kope rawa ngā alu kufunga momua, lua, se lau, se pulu ma le lua api. Ai ngaka i raro i, e ingi pou rea masisi mea. Ai o kere makere veikai, ngā ranga pākai o ngore sa, tai ei se maa ngā kongi le marumaru ngai, po oa, paa. Ia, a kere ngā mako ngā o le rawa mako kupe ngā renga le umal mako marupanga. O le kupe ka whaaru e kufunga renga mako waka i lua se lau mele o fua le o ka o e lua. E umal mako ngā ruenga wanga mako whai spuru lua vai aso o le ngā ruenga le o whare kufunga. Whai lua kufunga ngā ruenga walu ngā ruenga. O weko, so le pise alu o ska wale afi le alu o mako ngā ruenga. Kua i au, wawe kufunga. Ia mā mili o lea o hako ngā bea o au. E alu au wakuloile. Au upu mo ia. E umagaga. E li a kosfuru rua vai asu. Me umangi. Wako au haifo i le se whare sa umaga ako alfa arola mori. E te o ka ke vai asu ia whai o mea muli muri a leo whaare. Ai e se na koe ngā whainga whai e le lira whai makpasa. Uma ola mori ola ili a maka ka penga kua ia maru waku a ia me umareo. Wa umaral bako o ke sua kunga. Pa mai ale prupe koe kolu wafe mo kupu mera kol makolu sela. Ava me o koe inga so pa ma ngai al ka pa sa tanga ise pa. Ma ngai al fa sa tanga ise pa. E koe palpala umai puara papa ia ka ko fa sa o lo tingu o puara lira. Pa ko la ko vinga. Ye fa se pa. Ya. Papi va kada walu ya pia walu ko stakar saga limas fuluape. Limas fuluape la ga fayel ba ko pare o ko ya umar pa o ko siakia ku gal pa le gel ba ko kala fu kusa le lua se la limas fuluape. Ko se fulu marsiku afi. Au ke la kunga kayo, a pea wele oso le sami ku ngoar mako so sangi le sa yenga kai. Au loko kai, usa o ngā lola sulpi ku afe, ako koe kanga inga kayo.
Wa pea o le whaikan maro hawa ngofo whainunga le samima. Mea la wai kua o, me koe pole whika ma ko ngā seisi mea. Mea lea o le a whainga o le kupe ana ka aru le mako ngā ruenga. Lua se lau se fulu lua ape kupe ngā aru le mako ngā ruenga. Le a makanga le mako ngā ruenga le kufunga mua. Lua se lau se fulu lua a whakūra le kufunga ngā. Ia o aru le mako ai karafu e lua se lau lima se fulu. Lua se lau lima se fulu le mako ai karafu sa iai. Ia whapopo la iai ma mea kufunga lea. E kausu e ako pau fese mea ngō kousia. Ia, leo mau. Ia, o le kōpe ai ang aru le mako ngā ruenga sa whainei. E, tōre rei maua e se hare mea. A sala ko whapea. Langan ngā ruenga sa whai mali lope o kaungu. Mea ngā rei kō karai mai. O re kausu e su e solo mea ko. Tua tolo mea wha mawanga ruenga. Langa e toli, o le mea kia raku o maa ngā waku mako ngā ruenga o moe reise me kusi. Ikai o mako e karisia e kia hu. So le rengi kala kupe ria ko ngā kakongua ruenga e waku. O a ea kala kupe a whai ako waku ngā whai fua kako ngā ruenga. E le lo ea pora kala kupe o le whai fua kako ngā ruenga. Ia, si sila mai le. Le kala leo, o kupe lea ka whaia mako ngā ruenga a whasko whasa. Leo kalangoa. Pako a whaia le kufunga le spasa popo. E leise whaikoa i kufunga mua. Rengi mea. Au skoinga, skamare ka whaia. O kupe laga. Alu, le mako ngā ruenga. Lua se lau se fulu lua afe. Ka lar kupe anga le ngā kufunga lea. Ia, male, lua se lau lima se fulu afe ngā. Ngā alu le mako ai kara. O le kupe ngā whaia kufunga le mako whaisa. Wha se lau iwa se fumalua. Wha se lau iwa se fumalua. Mea iai mea ngei. Alu ai marko kongi kufunga. Ia, o se kara pupu ura lagawa. Pei, whako a kolu. Grasi fia pake los pea whako alu. E masinga kalugo kai fongu. Wa vea megi e kaluega ngei. Ia, ua kanong marasi mako e kai. Ia, sa wii kai fongu. Ia, vea wa. Ia, aufi, ia, kako fa. Vai kako koi fa. Lava kako puga kai. Ia, lava kai la Afioga mo papagoa. Ia tātou tatalo. Le ali ia o la upu moni lo mātou loto me alo whapaia o mātou talia. Fe sosoan mai nei mātou wifotu mawia o e lo manu paia. Me lelei wa e whai e lo mātou ekalesia ma lo mātou nuu. O la mātou o lenga lea o no keli solo mātou wali. Ia whātasi le li mautou. Ia whāmanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Mai u taulanga, nau iau tau, ma le file mu o ke riso. Le asuai whapsai. Oh,
le taualunga le nā o le Taulaga Paia o le Misasa. Sa o sia Fapaiaga le malu nei o Sagato Petelo Sanele i le Ekalesia Katoliko i Fausaga i Safata. Ano liu o upu o le nei aso sa saunoa i ai le tamā whaaloaloina o le Ekalesia ma le puleanga o tātou o fale fio ai le nganga Paia o le ali. Vea fo i le nei fale, ia e whapaia i nai le Ekalesia mai uma e tāmpua i ai ma le whātua i le tua, ia mātango fia le nei aso, le ua taualunga le ngā luenga sālu i eila na Afioga i le tua, le Akiepikopo, ia e whapea fo i le Afioga i le lipule o le mtanga luenga i a Pātele Losi i Numia, ma Pātele Filipo o lona lango, ia ai tainane le Paia o le whawhengainga, le sunga i a Fifita, ma Antonina Talivaa, ia i le lato ngā pātia sa mori mau i ai le Ekalesia i pe o le whaafonga i ai, me lea mori atu le whaaftai, ia o le taulunga le nā, o le Taulaga Paia o le Misasa Fapaiaga sa fatanei mātou te whātou whāsoi fua.